Rydw i'n gallu cael bodlondeb cheeknau. Bodlondeb cheeknau. Ysbrydeb dacwr glawio wrth i'r dail cwmpo o'r coed, ac ysbrydeb gwir yw cariad, mae e wedi bod erioed. Plant chwant yn cael ei creu mwyn tyfu'n hyn a lan, a gadael ni I feddwl beth mae e I gyd amdan. Gadawodd gwlad ei thad tu mewn bol ei mam, mwyn iddi ddysgu pwy sy'n dda neu drwg a pham. Meddyliwch, anghofiwch, llwgnach a difaterwch, anelwch a taflwch a llegwch. Dyma ddyfyniad gan fy nghariad, mae hi'n well na gyd o'r merched sbeis. Rydw i'n gallu cael bodlondeb cheeknau. Mae'n neis I fod yn bwysig, ond yn bwysicach bod yn neis. Bodlondeb cheeknau. Diwedd. Get your tablet with, so. Oh, good. A some rush mynd nôl now, so. Oh, great. Oh, good. Family day out. Hey. Na, maen nhw wedi llacio lot yn fe, ti'n modd. Wel, ti wedi biafio di. Wel, na fe. No booze. Na. Education. Yep. Yeah. Right, ti'n cael ymlaen. San Stefan. June. Ferry Sidram yna, Owain. So ti'n gwybod? Good shot. Good goal in him as well, you say? That's an area. Good shot in the tea patch. Oh, yeah, maybe. Cyfyrddin I le, mae hwnna'n... Abertawe wedyn Llundain. Debyg I rhwng Aberteifi a Popit yn oed fe?
Ti'n mas lot nawr ydw? Ydw, dwi'n cerdded i Tesco 5-6 gwaith yr wythnos o'r tŷ, tymor. Ar ôl 6 mis yn ysbyty, tymod, ni wedi magu tamed o bwysau, mae'n dod off. Byta'n weddol iach a tymod ymarfer corff, dim byd dwl, just cerdded yn fe. Common sense. Lyflu mynen. Maen nhw wastad yn gweud dwi'n go down to Llanstick fan. Ti'n gwybod beth gyntaf nes ti recordo? Beth oedd hwnna'n... Beth oedd y potsian gyntaf? Ti a Wyn oedd gyntaf? Gyntaf I gyd, o'n i'n potsian y byti gyda cassette tape recorders, right? 4 tracks o'n nhw? Na, gyda just normal cassette recorders. Pan ti'n ifanc, ti'n fascinated gyda nhw. Peth cyntaf, y tape cyntaf wariais I gyda, wedd gyda modryb fi, Angela oedd enw, war yn had. A wedodd ti wedi gweld yn yr ein o blaen, a reel to reel wedd e. A na, beth yw nawr wedodd si? O'n I byti 8-9. Gronda o'n nawr wedodd. Dwi'n mynd I teipo ti wedodd I. A wariodd I fi nôl, a werthynes sy'n fi stop clywed llais yn unan am y tro cynta. A o'n i'n meddwl, mae hwnna'n swnio'n ridiculous, ti'n medd? So, na'r peth cynta, wedyn, pan o'n i'n teenager, dechreuais I mesan y byti gyda tape recorders, just war y gitar, o fel tape to tape overdubbo. A wedyn pan o'n I byti yn 1982, wedi digon arian da fi wedi cynilo I prynu car, ti'n weld? Bits and pieces wedi dod mewn dros y blynydde, o'n I ddim wedi gwario fe, oedd ddim byd da fi gwario fe arno. So, dwi'n meddwl, 4-track tape recorder yn John Ham yn Abertawe a microphone, a tapes, a wahanol leads a pethau, rhywbeth fel 700 pint, ti'n weld? So wedys I dad, sa eisiau car, dwi eisiau prynu 4-track tape recorder. So 4 o gloch yn y bore, wedodd mae rhaid ni gadael am 4 o gloch yn y bore I miso'r traffic, wedodd e. So ni ar y motorway, lan I Abertawe, cerdded mewn, talu yn cash, a bant yn un ôl I Aberteifi. Reit, yn y meantime, mewn cwbl oedd Wyn a fi wedi dechrau meddwl am wneud grŵp, Wyn Davies. Prynodd e state of the art pethau, synthesizer a drum machine, right? Ti'n cofio beth oedd nhw? Ie, Yamahas, dwi'n meddwl nhw. Ffantastig, ti'n meddwl. So, oedd Wyn wedi buddsoddi yn fe, o'n I wedi buddsoddi yn fe. A oedd dad, ar ôl fi paso O-levels fi, prynodd e Ffafisa ogon I fi. A mae hwnna'n nodweddiadol o sŵn datblygu dros y blynyddoedd, ti'n meddwl. So, mae hwnna wedi bod dan I yn fyw ar y teli, John Peel Sessions, Records, yr o lot. Ble mae'r organ nhw? Mae fe'n 7 yr os Aberteifi, ti'n meddwl. Os oedd ti'n meddwl, na was, sa'n gwybod beth sy'n ôl yma ni, ond ti'n meddwl, oedd yna trydyweithau drychus I, ond mae'n gret, ti'n meddwl. Ni fel plac na? Ie. Am gerdded? Ie, wel, ie. So, ti'n cofio'r beth cyntaf neu bod chi lawr y tap, bod chi'n lico? Problem yw bywyd oedd enw'r can cyntaf nes I cyfansoddi. Gyntaf gyd, o'n I wedi bod mesan y byti gyda Malcolm Neon. O, ie. Oedd gyda ge 4-track a synthesizers a drum machines a pethau. Ar y cordion I tamed gyda ge I ddechrau yn I studios e. A wedyn dechrau o'n I arbrofi ar y 4-track yn unan wedyn. A dath hwnna I fod yn tape cyntaf ni am heiwn corfforol. Dath eira trwm yn 1982. A o'n I wedi cael amser I ffwrdd yr ysgol. A mae lle, jyst I fas I Aberteifi, yn y Banc o Warren. A oedd hwnna wedi cyfrwg I gyneira. A o'n i'n mynd lan Claymore's top a sledjo lawr ar plastic bags. A un dydd, dath Malcolm Neon lan, a o'n I ar hanner ffordd lan yr mynydd. A wedodd e'n clywed bod ti wedi dechrau gwneud music, wedodd e. Wyt ti eisiau recordio gyda fi? A so hwnna beth na siwt
set the ball rolling wedyn. A wedyn clywodd Richard ail symudiad a beth i'r stwff a dechreuodd e helpu ni, ti'n modd. Fel, trwy cyntaf ni ar y radio Cymru, ti'n modd, reit oedd e tythu'r off i yr cynnyrchwyr yn gweud, wel, mae'r ein yn ifanc yma gyda rhywbeth gwahanol i weid a bant ni, ti'n modd. Ni draw i Aberteifi sgwrsio efo'r grŵp Datblygu i drafod i cerddoriaeth, i syniadau ac ystyr bywyd. Enw fi yw David R. Edwards. Enw fi yw Tiwan Davies. A ni'n sefyll yn Aberteifi. Ie, Aberteifi tu ôl ni fan hyn. Bontlaw fyna, y castell a tre tu ôl ni. A ni'n sefyll fan hyn achos... Ar ben Cesbit. Ie, achos ni wedi ffurfio grŵp. Reswm ffurfio ni grŵp o'n i wedi cael llon bola o beth o'n i'n clywed ar y radio, ar y teledu hefyd. A o'n i'n meddwl allan ni cynnig rhywbeth ffres. Yr un ein sŵn ac mwy pwysig na nab. Yr un hyn music a cerddoriaethau a beth yn cael ei wneud blynyddoedd yn ôl hynny yw yn 70au cynnar yn dal i gael ei wneud nawr yn y byd pop Cymraeg. A o'n i'n meddwl dihuno pethau lan a wneud rhywbeth newydd. Gwahanol, sŵn ffres, dim yr un hen sŵn sy wedi cael ei wneud y blaen. Y problem yw gyda'r cyfryngau. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i'r cyfryngau i adlewyrchu'r hyn sy'n digwydd. So nhw'n wneud hynny, i wedi gwir. Maen nhw mwy parod i adlewyrchu rhyw... Dim ond cwpl o grwpiau, a grwpiau sydd wedi torri lan blynyddoedd yn ôl, yn lle edrych beth sy'n digwydd heddi a chwarae casetiau, a mae llawer o grwpiau'n cael ei anwybyddu. A peth gweitha beth yw, os chi'n gwrando ar y radio, hynny yw unrhyw raglen ar Radio Cymru, maen nhw wastad yn wario yr hen un recordiau, chybod, pethau o'r 70au cynnar, so nhw beth yn wario recordiau modern, chybod, yng Nghymru, os chi'n darllen ar rhywbeth ar caset, so dim diddordeb dyn nhw gwbl yno chi. Na. Mae rhaid iddo fod ar record, chybod. Rock and roll men, chybod, yr un un rubbish na, chybod. Ie, dyw hwnna'n, chybod. Ni eisiau gorffen gyda'r sbwriel sydd a biti. Ni eisiau... Mae gormod o grwpiau hwyl a biti. Gormod o grwpiau hwyl sy'n anwybyddu'r bywyd a sy'n anwybyddu problemau bywyd a'r problemau sy'n codi o fod yn eich arddegau neu yn eich ugeiniau yng Nghymru heddi. O'n i'n ymwybodol iawn o datblygu, o'r dyddiau cynnar, really, o'n nhw'n really sefyll allan. O'n i'n mewn grŵp rhan o Clustiau Cwn, a oedd yn gigio gwmpas 80-81, ac yn ei gigio ar un pryd pan ddechreuodd ail symudiad trwy'n y coch. Ac oedd ail symudiad o Aberteifi, ac o'n nhw'n gret, ac o'n nhw wastad eisiau sôn amdano y grwpiau eraill yma fel Malcolm Neon, Edward H. Boring, Paul S. Jones a Datblygu. Ac oedd fel pe bai... Oedden ni gyd yn hala caset sy'n gilydd, oedd real diddordeb dy fi yn y kind of odd scene yma. O'n i ddim cwain rhan o'r gyda Clustiau Cwn, oedden ni'n fwy o sort of rock band, grŵp punk. Ond
oedd kind of post-punk thing ma, gyda oedd a lot mwy experimental. Ac oedd pobl yn hala cassettes at ei gilydd, a oedd Malcolm yn hala, sy'n hala cassettes, oedd yn dod, ac oedd rai fe'n really professional, actually. A Paul Jones, a disio dros Datblygu. Ac yn nhw'n wahanol eto, ti'n modd, i'r grwpiau eraill. Oedd nhw'n rhywbeth really kind of special dan nhw straight off, o'n i'n meddwl. Llais David, lyrics David, y ffordd o'n nhw'n chwarae y music. Oedd yn very lo-fi, ond eto yn defnyddio synths. So oedd yna... O'n i'n gwneud y bacach i bandiau fel y Young Marble Giants yng Nghaerdydd. Oedd yn rhyw mystery amdani nhw, nhw'n cool. John Peel type thing. Clywed Datblygu am y tro cynta? God knows. Maen nhw bob amser wedi bod in my head erioed, really. Y teimlad a mynd a beth fel camor tywychwch. Maen nhw bob amser wedi bod up there, really. So ti a Wyn wedyn, oedd cnewllun y grŵp wedyn? Wel, jyst y ddoen yn ni, ie. With Malcolm fel... O'n i'n recordio tymau bach gyda Malcolm yn ei studio fe, ond Wyn a fi oedd Datblygu ar y dechrau, ti'n meddwl. Wel, fe o ffrind gwrdd fynd i'r ysgol, ti'n meddwl. Wel, oedd neb arall, really, o'n nhw'n meddwl... Ti'n meddwl, dwi'n cofio... O'n i'n y 6 dosbarth erbyn hyn, dwi'n cofio eistedd yn y 6 dosbarth, o'n i'n arfer tepo raglen John Peel off y radio, mewn i'r common room, a roed yn y... Ti'n meddwl, bobl mewn a'n chwarae pob math o music, a o'n i'n gweud, dwi eisiau clywed hwn. A mae ffrindiau, un i ddoi, falle 4 o'n ni. Andrew Migiano, Strawn MacDonald, Wyn a fi, oedd licor un math o bethau, reit? O'n i gyd yn neud economics a hanes gyda'n gilydd, ti'n a nhw licor John Peel show. So nhw mewn yn ni, a o'n i'n gweud, dwi eisiau clywed y ffol neu rhywbeth, reit? A wedd gweddill o'r 6th form yn cerdded mas o gweud, dechrau regu, gweud, that's not music, a pethau, ti'n meddwl? Ond o'n i'n mynd ffyrdd nhw, ti'n meddwl, o'n i'n gweud dwi'n licor math ma o beth. Ti'n meddwl, stwff traddodiadol, rock and roll, heavy rock a'r math na o bethau, ti'n meddwl. Sy'n digon teg, ond mae popeth a'i le, ti'n meddwl. Ti'n gwybod le o ti'n byw felly pan o ti wedi dod yn gyfarwydd yno? Swn i probably di bod yn yr Wyddgrug yn ysgol Maes Garmon. Camor tywychwch, anrefn, wneud y dawnsio gwirion, all that kind of stuff, tyfod o dofnus, Datblygu. Ti'n gwybod, pryd ti'n cymaru nhw a fa popeth yn dod allan ar y pryd, be o'n i'n licio oedd Mary Chain, pethau fel that. Datblygu with their stripped down kind of sit. Oedd nhw'n eitha, whoa, what the hell's going on here? Ond gwrando y lyrics a bethau wedyn, it all made sense. Unbelievable stuff. Their early stuff yn unbelievable, chwarae teg. Fi wedi dod â scrapbook David i ddangos iddo fe beth, just atgofion. Mae un tudalen fan hyn yn gweud cyngerdd yn blaen Dyffryn, a amser yna cwrddon ni, is i weld y gig, a oedd y write-up ma ambwyty rhywun oedd yn just troi lan mynd i'r bar, a welodd e ddim lot o'r gig o gwbl. So oedd yna just fel, oedd pethau ar y amser yna. Be mae'n gweud yna? Dallen am y mas, Pat? Mae'n gweud, ti eisiau'r holl peth neu just... Ie, dallen am y gyd, Roedd hi'n gynnar iawn arna cyrraedd Blaen Dyffryn ar y nos Wener arbennig honno. Rhywbeth wedi saith oedd hi'n unig, lle fyddwn ni fel reol yn cyrraedd tua hanner awr di 8. God! Felly mi ges i'r anrhydedd o fod yn gynta yn y ciw, cyn ar y dwi. Beth bynnag, am hynny wedi roi'n hocyn a cael y bythodyn arbennig, mi sprinties i fyny'r grisiau i wneud yn siŵr y cawson ni set go lew yn yr oak bar. Dyna oedd y peth pwysig ar restr fy mlaenoriaeth i ar y pryd. Ar ôl cael set,
ro'n i'n cael set, o'n i'n hapus am y nos, yn barod i joio mas draw yn y ddawns. Mor falch o'n i o'n set, fe methes i tipyn go lew o datblygu. Y grŵp hynny yw. Ond roedd yna nifer go lew yn ei gwylio o ystyried pa mor gynnar oedd hi. Caneuon byr yn defnyddio synthesizydd sydd gan y ddau fachgen hwn o Aberteifi. Caneuon sy'n beryglus o debyg i'w gilydd i'n meddwl i. Hyn, mae prydferthwch fi yn aros yn y cof. Tybed ai am fod y geiriau'n cael eu hailadrodd, Wel, fi'n cofio'r gig na, o'n i'n just stunned. O'n i byth wedi gweld dim byd fel yna blaen, achos yr agwedd, fi'n credu, ar y ffordd oedd David yn just ymddwyn yn eitha arbennig. So nes i rysio mas pan cwplodd y gig i cael gair gyda fe a gofyn ble allai cael caset nesa a pethau fel yna. A wedys ti, just sgrifenna to fi. Mae'r adres ar y caset. So nes i dechrau sgrifennu ato ti, dy fe. Gweud o'n i wared bas a pethau fel yna. A dath i, o'n i chwarae'n Llambed yn byti 6 mis ar ôl ni, a wedyn oedd Wyn a fi'n chwarae yna. A o'n i just, o Pat wedi troi lan, a o'n i'n eistedd lawr y trin yn cael drink, a gomlodd Wyn a fi iddi ymuno ar band. A the rest is history nhw. Ie, excitement mawr i fi, achos o'n i'n wedi bod yn gwrando ar y caset just fel addict, achos o'n i'n gwrando ar casets ar machine bach oedd gyda fi yn y gegin, wedyn ar y headphones yn gwely, a wedyn pob tro ni'n cael rhyw fath o cassette player newydd, oedd rhaid fi gwrando ar just i weld os ydyn nhw'n swnio'n well, neu, wel, just yn, beth yw gair, wahanol, ar pob player oedd y fi. Be oedd tracks? Wel, just cassette, traed cassette cynta o'n i'n gryndo arno. Prydferthwch fi, a problem yw bywyd, a ceisio deall bywyd, a amhau'n cyfforol, fyd i, trosglwyddio gwirionedd. Hwna oedd y tri cynta, ie. Ie. Ni fod perfformio ers 3 mlynedd dros Cymru gyfan, ond i bobl felly, i bobl fel yna, cwn. Wel, 3 sy'n wario yn y grŵp, rhan mwyaf ar amser. Mae'n teisio ni gael 2 neu 3 yn y grŵp, achos, neb yn cwmpa mas rydyn, ni jyst yn neud y music a sy'n lot o ego trips o'r chi'n cael gyda lot o grŵps arall. Un ffordd neu llall, wneith rhywbeth ennill. Un ffordd neu llall, wneith rhywbeth ennill. Edrych am ateb lle nad oes ateb i fod, gobeithio am rhywbeth ond ansicrwydd sy'n dod. Dychmygaf y daw rhywbeth rhyw ddydd, ond nawr just ansicrwydd yw'r unig beth sydd. Ond un ffordd neu llall wneith rhywbeth ennill, un ffordd neu llall wneith. Mae lot o bobl ddim yn licio beth ni'n neud, so mae'n dda, rili. Rhan fwy o'r amser, ie. Ni'n licio upset o bobl, dwi'n meddwl. Wel, mae well na y grwpau sy'n just mynd ar llwyfan a gweud rydym ni mor hapus neu rydym ni mor rywiol. Dwi'n clywed rhyw bobl yn siarad amdano ni rhyw bloc ar larwm yn dweud, gyda datblygu mae'r
geiriau'n mwy bwysig na'r music, wel, bys hynny'n wir, bys ni ddim ond yn bardd, ddim cerddor. Tueddi edrych ar yr ochr ddi, ond helpu lon sy'n rhedeg fy mywyd i. Helpu lon, helpu lon, helpu lon, helpu lon. O teimlad, actually, wedi cael ei chwarae ar ei Owen Powell o Crumblers, a wedyn Catatonia, a Lisa Jarman, Merch Geraint, ar ei nhw chwarae'r teimlad yn priodas ni. Pryd oeddwn ni'n gorau sainio register or something, I don't know. But anyway, ar ei nhw chwarae yna, ar fod y degri yn llygedi. Brilliant song. A mynd virus i brecwast a pethau fel y gyd. Absolute genius. Out there, ti'n bod? Neb yn ein byd fel o gwbl ar y pryd. Brilliant. Wel, ti'n sôn am wyt ti Lynwen Williams. Ie, oedd hi'n rhywun dosbarth fi'n ysgol. Beth oedd hi? Fel ffrit neu? Na, wel, oedd hi'n rhywun clas o fi. O, reit. Ysgol, a rhaid oedd hi hwnna beth i ni. O, neis, fel adolygiad. Ie, I sgrech? Ie. Ie. Beth yw hwn? Nadolig 1982. So. A wedyn yna y bont. School magazine yw hwnna. O, reit. Bled yn dweud... Be mae'n gweud... Mae dylanwadau angen uniongyrchol yn cynnwys Robert Wyatt ar y naill llaw a Public Image Limited ar y llaw arall. Cymro, Hywel Trewin yn adolygu'r tip cynta a gweud bod ni'n dda iawn, ti'n ma'r. Sgrech, dyna mynd. Ie, sgrech, really good. Pan wel na'r unig beth oedd i gael. Ie. O sgrech, ti'n ma'r. A'r Cymro. Be oedd dynamic y band ar ran Wyn, Dave, Pat, ti'n modd? Wel, Dave wastad yn y blaen. A llais amazing gyda Dave, ti'n modd, oedd e'n compelling, oedd e'n intense iawn. Fel frontman. Dwi'n cofio just cyn adeg A-levels fi, chwaraeodd John Peel can ar The Moon in June gan, ti wedi clywed hwnna? Gan Soft Machine, Robert Wyatt ar hynna. Beth wedd dwi'n meddwl, oedd Peel session, yn disgrifio beth, shwt oedd Peel session fel. A oedd yn disgrifio, there's a tea machine down the corridor, a pethau oedd yn gweud, and we can play as long and as loud as we like here in Maida Vale, like the jazz groups and the orchestras on Radio 3. A o'n i'n meddwl, A-levels o'n i'n meddwl, na beth dwi eisiau gwneud, yw mynd i Maida Vale a recordo i John Peel, ti'n meddwl? A na diwedd, wrth gwrs, na beth with gyrfa fi, really, yn y fe. Be oedd yn wahanol, di'r sŵn am di'r kind of argraff? Ie, hollol, cyn symud i ddim. O'n just, cerddoriaeth a'r delivery, a kind of a mood o'r peth, bob dim, o'n just sefyll allan, obviously, ti'n gwybod. O ti wedi gweld y band ar y pwynt na, neu just mwy fel yr effaith ar record o dde? Na, lle gyntaf o'n i wedi weld na cwrdd nhw, just clywed nhw ar y record, a wedyn Sengl Casserole. Ac dwi'n rhywbryd ar ôl Casserole, dwi'n meddwl, cos oedd gen Llyfr Llithog record allan erbyn hwnna ar Anrefn. So nes i sgwennu Pat a Dave, dwi'n
Dwi'n i'n gofyn am esboniad am y lyrics neu rhywbeth. Dwi'n i'n mes i dechrau sgwennu iddyn nhw, pryd hynny. Yng Nghymru ar y pryd adeg yna, ddo, it was the start of the explosion, really, ti'n bo? O gen ti, your big bands, your Anrem, your Utants, your Crumblers, your Far Coffee Pawbs and stuff, ti'n bo? Ond erbyn hynna, oedd Datblygu kind wedi bod been and gone, os ti'n dachbyd i fel, oedden nhw pretty tanddaearol, oedden nhw byth yn chwarae, really, a fi weld nhw unwaith yn clwb i fod bach, mewn beth stupid fel ysgol rock, neu beth fel neu brwydyr y brandiau, neu beth stupid fel oedden nhw'n chwarae hwnna, ti'n bo? Actually, I think they got booed off, neu beth ar y pryd, hefyd. But, nah, they were just, oedden nhw'n completely just, you know, over there, really, ti'n gwybod? Oedden nhw not, obviously, they weren't mainstream. But, ti'n gwybod, absolutely fantastic, stripped down, lo-fi, before lo-fi was invented, just gallu neud pethau allan o be o gyn nhw ar y pryd, ti'n gwybod? Ond be sydd yn neud Datblygu go iawn ydy lyrics Dave. On you buy him lyrics Dave, there wasn't a Datblygu. Do you know what I mean? A mae'r ffaith fod popeth mor stripped down yn heightenio lyrics Dave. So, yeah, mae'r holl beth yn genius, ti'n gwybod, really. Ond i wedi cwrdd o fe'r blaen, ond oedd Hwgr Grawthog newydd o'r allan, ac o'n i'n chwarae mewn gig yn Llundain gyda traddodiad ofnus. Fi'n meddwl oedd y cyrff yr anrefn a Datblygu yn chwarae ar yr un bil yn y Fulham Greyhound. Gig eitha pwysig ar y pryd yn Llundain. A lot o bobl wedi troi mas i weld pawb, ti'n modd, lot o Gymru Llundain a lot o bobl ond rhyw kind of buzz amdan yr underground music in the Welsh language kind of thing. So loads o pobl cool yn dall ar enemy yn gwrando John Peel wedi troi lan. Ac o'n i slightly ofn Dave am ryw reswm. Ac o'n i'n yfed can o Special Brew, a nes i bron kind of cuddio fe wrtho fe. Oedd gyda fi rhyw syniad amdano fe fel rhyw llwyr ymwrthodwr, kind of vegetarian, kind of Puritan, really. Of course, Dave just totally normal bloke sydd definitely oedd definitely yn yfed ar y pryd. Ac nath spotio'r Special Brew man, nes i gweld yn llaw i, na. Oedd efo cadw ddal gyda rhywbeth really drwg gyn dy dad ac nath e gael un hefyd hwn, lle o'n i'n yfed tramp lag gyda Dave. Oedd beth o'n i'n meddwl oedd e, yn holl wahanol i pwy oedd yn gwirionedd. A straight off i'n meddwl, nath i ddechrau dod yn ffrindiau, oedd i jyst yn tynnu ymlaen, jyst yn clicio, really. A weithiau byddwn ni'n ffôn o fel lan o'r Llundain, jyst i weld sut oedd e, neu sut mae pethau'n mynd gyda hyn o'r llall, neu pwy o'r... A byddwn ni jyst yn endo lan, ffôn o lan jyst i ofyn cwestiwn cyflym iddo fe, a byddwn ni ar ffôn weithiau pan o'n dysil am awr, 2 awr. It's cael laugh. Tro gyntaf ni'n cwrdd nhw oedd... Ydy'n credu'r tro gyntaf. Mae posib o'n i wedi bod i rhyw gigs. Ond anyway, ath nhw dod lawr i Llundain i aros efo fi nhw ar anrefn a'r cyrff. Cyn i mewn yn byw yn fflat bach, council flat yn Peckham. A Dave troi fyny, dwi'n cofio. Ac oedd o'n efo kind of raincoat, just buttoned up i fama. Just edrych yn really rhyfedd. Oedd Gwyddelod, ffrind fi draw nos yna, and he was like, who's he? Is he drug squad or something like? Oedd Dave just sefyll yn y gornel. Like... Na, just mae'n diddorol i weld siwt ymateb bod ni'n cael gyda cyfryngau a pethau. Mae un man hyn gyda Geraint Davies. Mae'n gweud rhywbeth fel anwybyddu Datblygu. A mae'n gweud rhywbeth fel, wel, y reswm bod nhw ddim yn wario nhw ar Radio Cymru oedd achos mae'r safon mor wael, yr oedd nhw'n gweud. Mae'n
Yn gweud bod cyhyddiad datblygu yn rwbish, ac mae nid esgusodion gwael yn marn y grŵp oedd ganddo dros rwystro chwarae tapiau. Un reswm yw bod natur ac ansawd y tapiau yn isel ofnadw ac ddim yn digon uchel ei safon i'w ddarlledu, meddai. Ychwanegodd na gomisynwyd tap gan datblygu a bod ganddynt lot o ffordd i fynd cyn llwyddo. Maen nhw'n swnio fel nhw wedi cael eu recordio yn y bath. Oedd Joe Meek yn defnyddio bathroom i recordio stwff O'n i'n feddwl oedd yna'n eitha da. Nath chi recordio unrhyw cneu mewn bath? Nes i recordio ambell waith yn rhoi'r microphone yn bathroom yn rieni. Achos oedd ddim cyn i fi cael echo machine i cael reverb off y walydd. O ti'n iwso lle tân hefyd, o ti'n gweud? O ie. A ti fewn cefn piano sy'n dda. Os ti'n gwasgu'r pedals ar piano, ti'n cael rhywbeth o reverb, ti'n rhoi'r microphone mewn a ti'n siarad mewn i'r piano. For me at the time, the Welsh language had only just begun to become interesting with the emergence of groups like the Cyrff and more specifically Datblygu, who were the first one that really grabbed me in the same way that music from other places had. Previously I'd always been a little embarrassed about Welsh music, so thinking, there ought to be something good, but there never seemed to be. And but hearing Datblygu, it was just like a revelation. It was like, you don't have to leave your brain at home if you're Welsh. Lle fi ddisgrifio beth oedd y felfyd y cyfnod le lle o Datblygu ddim yn cael lot o sylw o'r cyfryngau Cymraeg, ond oedd John Peel yn, Wel, oedd e fel constant battle rhi, ac oedd rhaid iddo fe fod oedd yn siwtio ni ar y sîn tan ddeiarol. Gosh, fi newydd dweud yna. Oedd e'n siwtio ni ar y sîn tan ddeiarol, galwch chi beth bynnag chi moyn, bod rheini oedd yn rhedeg S4C neu Radio Cymru ddim yn deall ni. A fi'n meddwl Rhys Mwyn oedd yn rhoi lot o recordio allan ac yn deall bod angen rhyw fath o generation gap ar sîn Gymraeg. Doedden ni ddim yn romantus ac yn chwilio am oes air ac yn mynd ymlaen am y gorffennol fel oedd llawer o grwpiau Cymraeg. Mae Herges yn sôn am 20 mlynedd yn ôl, ond doedden nhw'n ddyddiad da, Edward Reich yn sôn am yr hen ffordd Gymraeg o fyw, a sôn amdan y fro a pethau. A doedd e ddim rili'n meddwl lot i fi, y stwff yma. Ie, mae'n neis edrych nôl, o'n i'n darllen hwn bore yma, achos o'n i'n trial meddwl beth o'n i'n dod yn yr arddangosfa i bobl eraill sydd ddim wedi gweld siwt oedd fel brwydyr i ni ar y dechrau. Oedd rai bobl jyst yn dwlu arno fe, a wedyn oedd rai oedd yn casau beth o'n nhw'n clywed. Oedd nhw'n cael fel panels o... Ar y teledu ar y radio yn barnu ni, ti'n meddwl? Ie. Mae gyd o'n enw kids i ddechrau, ti'n meddwl yn treul mynegu ni'n un. A jyst wedi cael llon bol yn mynd i'r ysgol, a o'n reit o cyneuon. Rhyfel niwclear yn y Beibl, bandiw ar gymdeithas ffôl, yn soch chi'n becso am hynny, chi just eisiau rock and roll, so 1, 2, 3, 4. Pobl fel moch mewn trafdi cas, darnau o gnawd, yng ngêm gwleidyddiaeth, bron pawb wedi marw'r gwddf i fyny chi'n cadarnhau, pob un am heiaeth.
Achos Petaen fawr yw Prydain fawr yn marw'n araf ar y llawr ac ni gewn ni a sylw'r ydym yn heiddi gan ein bod ni'n byw mewn Cymru crymu ond cefais fy enw'n y fanner efallai nawr a fi i'r nefoedd Rynig nefoedd rwy'n mynd i Rynig nefoedd rwy'n mynd i yw mynwent Aberteifi lle'n aros ynghylion yn chwarae y delyn just tapiau datblygu ac ni gewn ni a sylw'r ydym yn heiddi gan ein bod ni'n byw mewn Cymru shitty, crymu Cymru Siw bydde ti'n, ti'n gerddor, siw bydde ti'n ddisgrifio steil canu fe? Well, obviously mae Dave yn really influential o Marky Smith, yn dwi? So, basically mae Dave just yn ranto. But mae'n rhythm i ranto fe. Mae gen fo really kind of... a dapa-dapa, a baba-dapa-dapa, dapa-ba, ba-da-ba-da-ba-da-ba-da-ba. Mae fel rhyw fath o... hick rapping mewn ffordd, you know, in New York they've got Sugar Hill Gang and stuff like that, in Aberteifi they've got Dave. Mewn ffordd, mae'n swnio mor wanky. But, you know, it's true, mae hip-hop yn fod yn adlewyrchiad o lle mae'n dod o, a mae Dave yn definitely yn adlewyrchiad o Aberteifi, his ranting was, in a way, his rapping mewn ffordd, ti'n gwybod? Mae'n just yn... My lyrics are just more weird a crafog a you know mae'n really yn adlewyrchiad o beth sy'n digwydd yng Nghymru ar y pryd in his iambic pentameter. Mae gyd for the untrained eye mae'n swnio fel fod o'n just yn rantio ond os ti'n stripio fel lawr mae'n real form iddo fo mae o'n really yn bardd sydd yn up there a dwi'n meddwl yna fwy o sylw wedi cael ei roi i'w farddoniaeth cos dyna'n union be mae Dave amdan really. Mae'r un o'r beirdd gorau probably I don't know but probably ers Dafydd ap Gwilym really. Pan dechreuodd Rhys Mwyn recordio Anrefn, pan benefynodd Rhys bod cassettes yn out a bod vinyl yn in, a os oedden ni moyn cael yn cymryd o ddifri fel bandiau, bod angen roed recordio allan, ti'n dechreuodd a rhoi singles gwych allan gen bobl y cyrff o'r Anrefn. A Datblygu, Hwgwr Growthog, ffantastig o record, a dal i fod ni'n o hoff recordio Cymraeg fi. Beth, just 4 track a maen nhw'n berffaith. Ffordd mae'n edrych, ffordd mae'n tymlo, ti'n sticio fe arno. Mae'n gret, a Pat i'n un o'r grŵp. So, oedd nhw'n driawd wedyn, i ddechrau off oedd Dave a Wyn. A wy'n cofio cwrdd nhw pan dechreuais i ail band fi, neu ail band ath wneud unrhyw beth, actually, Traddodiad Ofnus. Ond i wastad yn cychwyn band oedd wedyn yn chwalu. Nath Traddodiad Ofnus stico, tro cyntaf i mewn band gyda mate fi, Mark Lug. A oedden ni
really mewn i experiment. Ond ni wedi cael dylanwad i'n fawr gen oedd y bandiau Aberteifi yma wedi dangos bod e'n bosib arbrofi gyda cerddoriaeth y synnau. Pwy fath o syniad o ti'n cael o Aberteifi o cyneuon Dave, ti'n meddwl? Lle uffernol, llwyd, tamp, tywyll, sydd ddim yn dda iawn i ddod o, really, ti'n gwybod? Gorthrwm, probably, di'r gair, ti'n gwybod? Popeth yn cael amdano ti, you know, that kind of vibe, really. Dwi'n cyfnod, mi'n trafod am ti bandiau, mae ti falle Malcolm Neon cyn ni, a ti Cerrig Melys, I suppose, i rwy'n arall kind of Aberteifi o'r cyfnod. Yeah, oedd yn miles apart from... Oedd Cerrig Melys dipping ar ôl yna, ddo. But oedd hwnna ddim byd tebyg i Cerrig Melys, obviously, yn Datblygu, really. No, nothing like it at all. Mae Datblygu just mor splintered o pob peth arall sy'n rioed wedi dod o Gymru, really. Ti'n methu neilio nhw lawr. I don't think it's an Aberteifi thing. I'm sure it helped. But ti'n gwybod, sa Dave a Datblygu'n hawdd wedi gallu dod o Ryl a cael yr un kind of gorthrwm, if that's the right word, yn ei lyrics o. You know, it's just... Ond dim just Aberteifi, mae'r ferniadaeth e amdan Gymru'n gyffredinol, really. Cynrodd hi ei sanau di a'i bag coliro. Aeth hi allan i'r clybiau nos lle roedd y boboeth yn sgleimio. Nes bara lawr, torrodd i lawr, tynodd i lan, torrodd i lawr fel ceffyl cloth i fyny ac i lawr ei chorff. Roedd gyda i'r bioleg, ond nid yw hi'n mynd i fynd mas to mae cymdeithasu yn farchnad gwaharthig. Nes bara lawr, torrodd i lawr, tynodd i lan, torrodd i lawr fel ceffyl cloth. Nes bara lawr, dirym a nawr. Mae tynnu lan, neu torri lawr fel ceffyl cloth, nes bara lawr. Nes bara lawr, torrodd i lawr, tynodd i lan fel ceffyl cloth, nes bara lawr. Vodka, lolfa, wal, a digon o le i feddwl gormod. Nes bara lawr, torrodd i lawr, tynodd i lan, fel ceffyl cloth, neu ceffyl cloth, neu ceffyl cloth, neu ceffyl cloth, nes bara lawr, dirym a nawr. Be oedd y gigs cynnar Datblygu ti'n gyfod? Oedd e fel... Bydden nhw lan ar y llwyfan, Dave, a Wyn, a Pat ar y llwyfan a wneud i stwff nhw. Yng Nghymru, chydig o bobl ddim licio nhw'n ystyrro yn y ffrant. Pawb arall jyst yn mynd off i'r bar, t'mod. Oedd y scene Gymraeg just yn kind of rock thing ar y pryd. T'mod, oedd bandiau coleg, kids gyda electric guitars a melody haircuts, un can reggae, lot o gyneuon gwlatgarol. Oedden nhw ddim yn gwybod beth i wneud o Datblygu. Oedd, obviously, t'mod, oedden nhw ddim y normal student band. Yn fi, ar strength hwnna, daeth John Peel i weld ni'n waren, Aberhonddu.
A dath I weld y holl peth o sort of Labour fundraiser oedd e'n, ti'n me? Mae Red Wedge yn erbyn y Llywodraeth Thatcheriaeth, ie. So nath write-up yn yr Observer wedyn, a gweud bod David yn cwyno am bod ti'r sound checks. Oedd e'n meddwl oedd punk wedi rhoi gorffen ar hwnna. Ond oedd e wedi pigo lan ar ffordd o'n i'n ymddwyn ar y llwyfan. Ie, mae'r tap o'r gig gyda fi. A mae David yn dechrau off gyda pwy sy'n siarad Cymraeg fan hyn yn y gynulleidfa i gyd o Aberhonddu yna. A dim ond un person oedd gallu siarad yn deall beth oedd e'n gweud. Beth mae John Peel wedi gweud ar y gig yna yn Aberhonddu. It must be said that Brecken's Young reacted poorly to Datblygu, thereby promoting a confrontational approach from David Edwards. Words like apathy, care, cannoned about the building. What are you thinking? He inquired crossly. The clear answer was not much. I liked Datblygu's ranting music and truculent stance, and any band with a song about casseroles is not without humour as well. Hwna'n god. Ar ran Libertino na, ti'n edrych ar stwff arall Datblygu, it's quite compact, yn dweud. A wedyn ni, mae'n rhywbeth yn Libertino, where it's all kind of like, suddenly it's a big band, lot of soon, and it's kind of like, fi'n really fond o'r album, like, Ar fi ar band ar Libertino heddiw, and I've kind of always hated it, because I've bod yn teimlo'n eitha eog, fod it kind of, dy ddim yn kind of datblygu, really. I mean, mae hynna'n groes dwi wedi cario ys blynyddoedd, really. And it is not datblygu, it's not lo-fi, it's not whining. Well, it is, but not in a musical sense. Wel, mae Dave yn really proud o'r album. Mae fe'n gweud lot. Oedd yn gwmtio bod wedi gweud beth oedd e'n gweud ar ôl ar album yn ffordd. Yeah. He had a lot to cleanse then, i fod yn honest. Musically, yes, it was a lot mwy flamboyant na be mae'n fel arfer i wneud. But, kind of, that's what you get pryd mae gen ti pryd ti'n employo, oedden nhw'n cael o bres, but dyna beth ti'n gael pryd wyt ti'n cael cerddorion i ymuno fo ti, really, ti'n bo? Oedd o'n kind of beginning of the technological age, ti'n bo? So, samplers a sequencers a bethau fel yn dechrau. Ti'n bo, mae Gorwell, one of the best engineers erioed. Oedd Gorwell yn kind of pushio pethau hefyd. So, basically, ar y gyd ddechrau, ar ei maes i dechrau tua 3-2 fis cyn dechrau Libertino. We had a weekend of doing maes i. A mi roedd honna a bit... Sorry, o'n i'n neud na lot. He's alright, I'm going to tell him now, because he's just going to keep doing it for the rest of the interview. Sorry. Yeah, maes i, oedd hwnna wedi cael ei wneud mewn weekend i ryw flexi disc or something i angst. Oedd Dave a syniad bydd eisiau maes i, and we kind of did gag vocal. He started off being drums and your normal Datblygu kind of stuff. And then, ar fi a Gorwell, oedd Gorwell wedi cael CD o Future Music neu beth, ysdalon, oedd llawn loops a samples. Ar ni dechrau cael play about. And it kind of worked, and we developed. A wedi cofio Dave halfway through session and mynd, hold on, then he just isio drums, and then Gorwell just kind of went, oh no, this is good, man, let's carry on with this. So dyna be nath ni, and we did my say, and then we did a couple of My C remixes and stuff, and My C is good, My C is really good, dwi'n meddwl. Okay, he's not Datblygu-ish, it may be falle bach rhy poppy iddo fe. Ond ar ôl deud hynna ddo, Dave wedi kind of dechrau mynd yn poppy. It's not all my fault. Oedd Dave wedi dechrau mynd yn poppy fa popeth a bethau fel la. Bod yna rhywbeth poppy am Datblygu. Right. Yn o'r stwff, ar ran y cyneuon na pydde, mae'n rhywbeth eitha direct, eitha
dim yn amlwg falle gyda'r stwff lo-fi cynnar a obviously mae lot o'r stwff ddim yn cwmpa mewn y categori na, ond... Ar i Dave dechrau mynd y popi fo'r hyd o, ar i scarf, your popeth, your Hanna... Be oedd y Hanna Barbera? Was it Hanna Barbera? Santa Barbara. Santa Barbara. Ti'n bo? So, ar i kind o pethau ddechrau newid iddo fo fanna, ti'n bo? But my C was kind of as poppy and as housey as you could possibly get, really. Dwi'n siŵr os ydy roed my C mewn i glwb nos for a last track yn rhywle, bydd pobl ymateb iddo. Dyma stori am ti a mi. Un oedd ein dwylo trwy amser o'i tyner, a chosodd ef yn meddwl. Beth na i ddarganfod ar ddiwedd yr enfys, a beth yw ein werth pan mae dwy fydd yn gwrthdaro. Pan oedd yr heddlu'n cur o y glowyr, o'n i ond yn aros amdana ti. Pan roddodd Bob Geldof ei law yn ein poced, o'n i ond yn chwarae hebdda ti. A phan oedd hi'n gwadu ein bod yn gymuned, o'n i ond am gymuno gyda ti. A phan o'n chuddiwyd i'r rac o dan garbed, o'n i am y dillad gwely dros ni ar maes i. Heb y barnu na'r cystadlu, maes i. Heb y barnu na'r cystadlu, maes i. Maes i. Pan penderfynon nhw ddechrau y ryfel, mi welais dy ddelwedd mewn rimau o ffilm. Seithon nhw i bwydo y Hollywood newydd, y syllais i arno cyn symud i hyn. Unwaith mi wisgodd Hitler fel menyw, priododd feddwyn oedd yn yfed cymaint a ni. Arosodd un ddall rhwng disti ar Eli, tynnu'r holion oedd yn rhaid ac yna ei golchi ar maes i. Heb y barnu na'r cystadlu, maes i. Heb y barnu na'r cystadlu, o maes i. O maes i. Be oedd y profiad yna fel o weithio ar y gorwel? Efe na'r tro gyntaf mewn ffordd o ti di mynd a trwy'n nath kind of cymryd be oedd dat i roi a mold o fe? Dechreuodd gyda fwyau yn 88. Yn 87-88 nath Pat fi y wyn lan i studios Gorwel. Oedd yn byw o bwys fe Fiona i wraig yn byw o bwys train line ar y pryd. Sa'n cofio enw'r lle ar Ynys Môn rhywle. A cerddon ni mewn a siamai a o'n i ond wedi cwrdd â nhw unwaith o'r blaen. A dath i'n amlwg o'r cychwyn bod nhw'n licio fi a bod fi'n licio nhw a math ma be a ti'n dechrau yn y recordio pot yn y biti a dath i amser cynno. Fiona actually wedi gwneud pryd llysieuol i fi a Pat a Wyn. A o'n i mor sioct, ti'n bod rhywun yn dangos gymaint yna consideration i ni, ti'n bod? Oedd Libertino beth fel 2 fis ar ôl ni wneud, maes i. A Libertino was Libertino was a whirlwind.
Dwi'n cofio dechrau Libertino, dwi'n cofio dechrau wneud Can i Gymru. And the brief was I Can i Gymru, make it sound like Al Symudiad. I was like, who the fuck is Al Symudiad? But rwan, dwi wedi clywed, fi'n gwybod pwy di Al Symudiad rwan, and they're brilliant. The Welsh version of the House Mine, superb. But ar y pryd, o'n I ddim yn gwybod pwy oedd Al Symudiad. So, make it sound like Al Symudiad. So, ar ni wneud Can i Gymru, Dave obviously had his lyrics sorted. So, fi a Reg a Pat and doing our little thing sorted. And, you know, it was a rehearsal, ti'n gwybod? So, we did Can i Gymru. And then, ar ôl wneud Can i Gymru, it was like, ti'n clywed ar y thing? Blah, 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 that's done. Alright, yeah. We'll do a take now. Nah, that's done, we'll do the next one now. A fel oedd sessions Datblygu. Cos oedd popeth gymaint yn ei ben ne, oedd yn gwybod, I want this, I want this, I want this, I want this, I want this. Ti'n gwybod? A fi'n cofio gael sioc fy mywyd yma. Oh my god, that was just a rehearsal. Cos it didn't sound anything like Al Symudiad. Do you know what I mean? Ond be oedd eisiau, like that kind of cliche Welsh thing. And I suppose that's what he got out of it. Ti'n gwybod? A wedyn, Libertino, you know, fi'n cofio wedyn ar y disadwn, dwi'n nod wedyn, fi'n cofio, ar fi gael sioc fy mywyd, faint mor wrecked oedd pawb. Am I allowed to say this? Dwi'n yn gwybod. Fi'n cofio, mae'na outtakes o... Mae'na gang ar Libertino, lle mae Dave a Pat just yn rantio. And that was, oedd hwnna rhywbeth fel 10:30 yn y bore. It really was. Fel trachwant Crist, mewn gyrfa chwist, rwyand y dafod, yn fy nglyst. Un yw'r llofrydd, un yw'r testrwy mas a law. Teimlo'n rhydd, ond mae fy mysydd yn y pridd. Mae'r cigydd wedi dwy'n fy ffydd rwy mas a law. Llyfr lloffion heb y glid, sa'n credu ragor mewn ddim byd. Sdim darnau pint ar draws y stryd rwy mas a law. Mae pethau mor argwr, clychau claddu yw y crwth o un man trwy eich bywyd wrth chi mas a law. Llyfr lloffion heb y glid, sa'n credu ragor mewn ddim byd. Sdim darnau pint ar draws y stryd rwy mas a law. Fel trachwant Crist, mewn gyrfa chwist, rwyand y dafod yn fy nglyst. Rwyand y dafod yn fy nglyst rwy mas a law. Mas a law. Mas law. Pryd o'ch chi wedi cael cefnogaeth hwnnw, oedd ni aml fel yn eitha cefnogol? Ie, oedd hwnna hwyrach mlaen wedyn. Bydde hwnna wedi bod tua... Hwnna cyn ni. Oedd hi'n chwarae'r stwff ni. Weda o diwedd yr 80au pan gaethon nhw raglen fel y cyfres na'r raglenni oedd nhw hwyrach. Ble oedd disc jockey gwahanol bob nos.
A oedd hi arno, dwi'n meddwl oedd ddechrau ar nos Fercher, a wedyn switcho'n iddi nos Sul. A gath hi kick-off y raglen, achos oedd hi wedi chwarae datblygu am 2 awr mewn un raglen. Gath hi sac. O'n i wedi bod yn cyflwyno i Sain Abertawe raglen roc trwy'r cymyledd. Oedd namgyrch gyda Chymdeithas yr Iaith ar y pryd yn galw am fwy o raglenni ieuenctid. A fi cofio darllen erthigl oedd Lynn Jones oedd yn olygydd Radio Cymru ar y pryd wedi sgwennu yn golwg yn ymateb i'r alwad am raglenni ieuenctid. A trwy'n gweud, na, dys dim eisiau raglenni'r ieuenctid i Radio Cymru. Dyw radio ddim yn gyfrwng i bobl ifanc. O'n i yn trial gwerthfawrogi bod lot fawr o bobl mas yna, neu lot fawr o wahanol styles o fiwsig, a bod lot fawr o bobl na mas yna oedd yn barod i'w ryndor nhw, so jyst tynnu'r cwbl at y gilydd math o beth. A mi oedd e ddim yn raglen oedd yn mynd i apelio at fwyafrif, ond oedd e'n mynd i apelio at leiafrif o ddrial mewn iddo fe. Yr hyn rwy am i Nadolig yw dim crap radio. OK, dyma radio datblygu. Dyma radio datblygu. Dyma radio datblygu. Fi cofio un noswaith, a ni wedi dweud raglen, a ddim yn bell cyd y diwedd yn datblygu, 2 awr o datblygu, a gari a fi'n jocan, wel, ti'n modd, fentrau bod rhyw berson trian yn mynd i fod yn gyrru o Fangor lawr i Gaerdydd heno, eisiau gryndo ar rhywbeth Cymraeg, eisiau clywed Radio Cymru, fe stan nhw 2 ar solid o datblygu. A my God, droiodd y mas clywys i wedyn, mi oedd un o top bras y BBC yn gyrru o Fangor lawr i Gaerdydd, ac wedi tiwno mewn a wedi cael 2 awr o datblygu yn noswaith ni. Ac oedd na gyd nath i arwario datblygu am 2 awr, solid. A wedyn, cwbl o misioedd wedyn, dath yr acs. Ond o lia, mi fach o ddwna wedi cael ei wneud. Ac os mae talent gyda datblygu yn David, mae'n enfawr. Os yw beth rhy fawr i Gymru, os mae rhy fawr i Gymru, mae'n hollol mas o le, mewn syniad, y cyfryngau am beth dylai Cymru i fod. BT! British Bastard Telecom! BT! British Bastard Telecom! Ffoni'ch mewn, dim 898! 666! British Bastard Telecom! Ffoni'ch mewn, dim 898! 666! Celwyr! British Bastard Telecom! Ffoni'ch mewn, dim 898! 666! Celwyr! British Bastard Telecom! Ffoni'ch mewn, dim 898! 666! So, mae'n ôl wedi ni, oedd wyau pist wedi ni, oedd y ddoi na wedi cael ei recordo de lan ar Sir Bôn, yn Ynys Môn. Wen, odyn, yn Rosneiger, oedd Gorwel yn byw, Gorwel a Fiona ar y pryd yn byw yn Rosneiger, a gyda nhw fel fflat uwchben y post office yn Rosneiger, oedd rieni Gorwel, mam Gorwel neu rieni fe yn rhedeg y post office, a ma ni, oedd John Peel ar fy mynd pan yn blentyn i prynu ice cream. Right? So, anna ble clywodd Gorwel ni am y tro cyntaf ar y radio, a actually licio beth o'n i'n treol wneud. So, yn ar y dig, y dath ei cysylltiad gyda ni, a wedi dechrau ni cydweithio, ond fe. Os dim ots ble rwy'n mynd, mae'r teimlad rhywun peth pob tro rwy'n agor fy ngheg. Rwy ar flaen fy ngwyll, dim ots y bwyd y gyda, mae profiad rhywun fath, yr un aeth ennill y ras, sy'n nawr yn bwydo y gath. Oh, yeah, ras ceffylau o'n i ni gael ni un, des i allan
Wedyn nath Rhys a Siôn mynd i weld John Peel gyda Gadael y Ganrif Ganrif, dy fe? Ie. A Cam y Tywylloch. Oedd John eitha, sort of... Oedd John yn meddwl ta bod Rhys yn mynd i mygo fe. A wedodd Rhys oedd fe na bod wedi dod â casgliad o compilation LP o'r grŵp yn canu'n Cymraeg. Oedd e'n edrych eitha hard yn y fe, adeg na. Pwy Rhys? Ie. Ie. Na, Rhys a Siôn yn gret, ti'n meddwl. Fideos, wel... Beth chi'n neud peil o fideos i fideo nawr? O, do, wel, ti'n meddwl. O'n i'n symud gyda'r amser pryd hynny wedyn, oedd, ti'n meddwl, mwyaf o'n i'n cwyno am S4C, mwyaf o'n i'n cico'r drws yr agor i ni'n gweud, all right, if you can do better, come and do it, sort of beth, ti'n meddwl. War y tegin o'n y cyfnod hynny, dwi'n meddwl o bobl yn gwylio'r teledu mwy na maen nhw nawr, ti'n meddwl. Na, oedd yn gret, ti'n meddwl. Yn enwedig gyda cael dad i wneud y fideo popeth, ti'n meddwl, gyda gyd o'r bobl yn cael good laugh. Ti'n meddwl, o'n i, ti'n meddwl, cyrraeddon i'r studio, dad yn smoco spliff a ifed gwyn peth gyntaf yn y bore. Oedd wedi bod bant o mam am blynydde, ti'n meddwl, oedd wedi cyrraedd Gydydd a oedd yn cael bloody good time, ti'n meddwl. So, na, dwi'n cael, mae atgofion, a mae gyda fi hwnna'r fideo nawr, so mae dad yn fyw yn byth, ti'n meddwl. Ti'n cadw rai o'r fideos? Wel, maen nhw'n rwle, ti'n meddwl, maen nhw'n... Sa'n casglwr arbennig. Ers i fi dod i fyw mewn yn y gyfyrddin, dwi wedi darllen nhw'n roedd John Llwybr Lleithog hwnna i fi. O ca boot sale gath hwnna, mae fe'n absolutely brilliant. Cwrau arall, prynes i hwnna, dwi wedi prynu beth i 10 copi o'n dros y blynydde a roi nhw bant, reit? Ond na'r llyfr nath newid yn fywyd i. Well na'r Beibl. Mae Datblygu'n un o'r bandiau sy'n anodd disgrifio unrhyw'n sy'n glywed nhw neu sy'n gyfarwydd gyda cerddoriaeth o Gymru. Mae'n anodd disgrifio be maen nhw'n swnio fel. Chi wastad yn gweud bod nhw'n un o hoff band John Peel. Chi wastad yn gweud bod geiriau David R. Edwards yn weithiau yn wleidyddol a weithiau yn mynd yn erbyn y graen trwy'r amser. Ond o ran cerddoriaeth, chi'n sôn am bandiau fel fi'n gwybod, stwff minimalistic, Almaeneg, a chi'n sôn am bach o'r ffôl a pethau felly. Ac ar bapur, dwi ddim yn gwneud sens. Felly fi'n meddwl bod rhaid chi i rhyw raddau fod ar yr un tudalen i deall o lle mae'r geiriau a'r gerddoriaeth yn dod. Ond ar yr un pryd oedd John Peel, a fi wedi cwrdd a lot o bobl sydd ddim yn deall gair y Gymraeg. A mae Datblygu yn un o'i hoff fandio nhw. Bron iawn, mae'n fel ffordd o feddwl. Nes i gwrdd un merch unwaith enw Sarah, a ddim yn band enw Wet Dog. Ac methu siarad Cymraeg o gwbl, yn dod o Lloegr o le. Byddai y tattoo Datblygu ar ei braich, ac nes i ddeithi bod fi wedi cwrdd â David R. Edwards, a ddim methu credu'r peth. So ddi jyst i darllen dan nhw mewn gylchgron y Saesneg o bethau. Fel ti'n gweud, bod mae un o'r cynion fi meddwl am mae fe'n mynd i'r Banc Pateli yn Aberhonddu. A mae fe fel stori fer yn rhywbeth, yn dweud? Ie. Mae fel y monolog, a mae fe mor... Mae'r fideo'n ffantastig i hwnna. Yndi, ie. A mae'r hypnotic, dum, bum, mae'n just yn genius, really. A, dwi actually newydd ddeud fod y cerddoriaeth yn eilradd yw beth yw'r gair, iaith yw lyrics e. Ond, ti'n gwybod, somehow y Datblygu yn gallu adlewyrchu be oedd yn trio i ddeud yn y lyrics na yn dda iawn hefyd. Ti'n gwybod? All the monotonous boom, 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 ba-ba-da-ba-ba, ti'n gwybod? It was just, you know, the absolute geniuses, fair play to them. Wel, y nifer yw y cyfartalydd, really. Mae'n wir, mae rhan mwy o'r unrhyw sort of fan mail ni rhywun wedi cael ar raddfa mawr. Mae wedi dod o tu allan i Gymru, Ffrainc a Lloegr, Alban.
Iwerddon, yr Almaen. Ie, pan ydyn ni war yn halw, oedd pawb yn dod tu ôl i'r llwyfan i siarad gyda ni. Ie. Gofyn beth oedd y gyd yn bwyty. Ti'n modd, yng Nghymru, pan o'n i'n chwarae yng Nghymru, o'n nhw'n dod, o'n nhw mwy debygol o dod tu ôl y llwyfan i eisiau bwrw ti'n ytrach na felly licio beth o ti'n dweud. Sa'n wyrdd neu ddim byd, sa'n becso am y byd, ond es I am hoteli gwag whisky i'r banc hoteli yn Aberhonddu. Ar y ffordd nôl, roedd y cynffon nôl yn ymestyn llawer. Ac oedd gormod o loriau yn dod yn fy erbyn. Felly, o'n i'n methu pasio unrhyw beth oedd yn dal fi lan. Roedd pob car ymlaen am wneud 35 milltir yr awr, ar rheol ble chi fod gwneud 60 milltir yr awr. Pam nes I trafferthu mynd am hoteli gwag whisky'r banc hoteli yn Aberhonddu. Meddyliais fod gyrwyr araf yn fwy peryglus yn y rai cyflym. Gyrwyr araf pob marlat, bwbach, marlat, peti nad yw'r heddlu yn ei tynnu nhw draw. Ond yn lle gwylltio, troiais at y radio. Ar un sianel tywydd ei llongwyr. Y sianel arall, darn ar brofol, jazz ar ddolen tap, blociau pren a thrombôn. A sianel arall, unigolyn rwysgfawr o'r diwydiant adloniant yn dweud fod pawb a phopeth yn grêt. Glynais at y darn ar brofol jazz, dolyn tap, blociau pren, trombôn. Ymunwch yn y gytgan pan nes I trafferthu mynd am hoteli gwag whisky'r banc hoteli yn Aberhonddu. Dalodd y ceir tu flaen lan gyda res o loriau tu ôl tractor. Pwyllais, smygais a meddyliais am gyd o'r bandiau, sgymraig, heb syniad rhyngddynt. Maen nhw fel partion cyd-adrodd efo smachau gwahanol. Yn fy nrych, welais ffwlcyn mewn siaced lledr y jeans wedi'i rwyglo yn tynnu allan pas o hibo ar ei feic modur. Daeth y siwrne i'r diwedd, o'r diwedd, yn cyflymu fyny I 20 milltir yr awr mewn rhanbarth 20 milltir yr awr. Troes i'r chwith yn meddwl am Edward Heath. Cyfeiddus fy hofel. Rhywennus i'r nofel yma yn yr hofel yna. Ronllus, Dave Powys, a'r brynhawn ffasgaidd. Pam nes I trafferthu mynd am hoteli gwag whisky'r banc hoteli yn Aberhonddu. Sa'n wyrdd neu ddim byd, yn becso am y byd. Ond nes I am hoteli, gwag whisky, banc, hoteli, yn Aberhonddu. I'r nofel yma, yr hofel yna, Ronllus, Dave Powys, brynhawn ffasgaidd. Dwi'n meddwl lot o bobl jyst yn meddwl bod e'n grumpy, negative. Eto, o'n i'n meddwl bod e'n... bod ei ffraethineb yn masif, ti'n modd, ac yn hael hefyd, ti'n modd, y ffordd oedd e jyst yn enjoyo
yr hiwmor sydd gyda fe. Mae'n gallu bod yn hiwmor di iawn neu blic, ond os ti'n mwynhau clywed a mwynhau chwerthin weithiau, ti ddim yn chwerthin mas yn uchel ar ei stwff fe. Dychanu, I guess, yr sefydliad Gymraeg neu y pwysigions Cymraeg, ond eto pan ti'n edrych ar ei waithau fel sgrifennwr, mae'n un o'r mawrion y genedl. Yn sicr lan yna gyda pob fel Walter Williams, o'n i'n gweud, neu Mike Stevens. O'n i'n meddwl bod ti'n licio fi, paid deud y fod ti'n brysur. Mi ddoi gyda thi tan hanner nos, pan eid I ar y bws o laf gatre. O, merch ti cyngor, does dim ryfel mawr, mae drws ar agor tan y wawr. O, merch ti cyngor, ble rwy ti nawr? Mae dy dad yn lico Jack a Will, a dy fam yn wario bingo. Ac weithiau rwy ti'n rhoi I mi thrill, a minnau'n dechrau gwingo. O, merch ti cyngor, does dim ryfel mawr, mae drws ar agor tan y waw, waw, wawr. O, merch ti cyngor, ble rwy ti nawr? O'n i'n meddwl bod ti'n licio fi, paid deud y fod ti'n brysur. Mi ddoi gyda thi tan hanner nos, pan eid I ar y bws o laf gatre. O, merch ti cyngor, does dim ryfel mawr, mae'r drws ar agor tan y wawr. Y wawr, merch ti cyngor, ble rwy ti nawr? O, merch ti cyngor, ble rwy ti nawr? O, merch ti cyngor, ble rwy ti nawr? Ble rwy ti nawr? Ble rwy ti nawr? A ble wyt ti nawr? Na, ti'n gofyn I fi beth i'r Royal wedyn, a actually dwi'n hapus iawn dros nhw. Ti'n mar? Nes bod Commoner yn mynd I fod yn Queen, eventually, ti'n mar? Fe pan I, dim hwn yw'r beth fi'n
This is where I make Dave look really stupid. Well, you can do that as well if you want.